Aquí tenemos otro ejemplo de otro cliente nuestro que decidió prevenir antes que lamentarse en el agua. Y aquí tenemos nuestra bomba chica instalada, su cable por aquí, corrido directamente por la parte de acá abajo, conectado, ahí su fusil de seguridad y su salidita de agua por ahí. Igual te invito a ti que estás viendo esto a que protejas tu inversión como muchos lo han hecho. Ponle una bomba de chica a tu jet ski, te va a ahorrar dolores de cabeza. Y si quieres que te ayudemos con esto, escríbenos, llámanos y te ayudamos con gusto. Aquí lo importante es que no tengas problemas en el agua y que disfrutes tu unidad con total tranquilidad en el agua. Igual síguenos para seguir aportándote valor con este tipo de tips que puedan cuidar tu unidad.